Everyone, welcome back to my channel. Hwnkhe norok tini ani title and thumbnail nugwi to buji thangkha na, ang tini mo tamoni video no ang no phunukna nai tong. Khe mwnai khoroksani request, bo ano koidin swkangni vlog o comment khai saka je, "Bai, nini home tour rwdi," hinwi. Aboni ulo ang kaisa video twi ang sai rwkha je, ang nongno ani home tour rwnai, kintu ang abo nongno osani swkang rwnai hinwi. Hinkhe osa to phai paikha, tai bisi din kwrwi, tini wngkha Brihospatibar, 29 tarik, hinkhe 30 tarik, 1 tarik, 2 tarik simi no osa. Hinkhe abono mwnaini kok bo narwkna nangnai haya diba, haini bagwi ang tini e video o mwnaini bagwi norok bai bo norok joto nailai di. Hinkhe jotono comment khai di bahai wngkha. Hinkhe tho tabuk start khailai sinai ang video no, oron simi start khainai. Mo khe to chini phatani ganti nok, abo nok sob somoi nugwi tongo. Ar chini nok wngkha yang phaising pup nahanjak, poising gala phaising khe ukuluk, yang phaising khe utur gala, ayango hinkhe dokhing gala. Hinkhe tamo hinwi sasinai, pochim bida hinwi da sanai, pochim khe ukuluk, pup hinkhe bwskang phaising ta mwkhang salkama phaising. Hinkhe tho oste oste aguk lainai, hinkhe phai oro bosta kaisa ri tono sob somoi yakung khui kanani bagwi. Ama khe twi tugwi phai tak aro phati chana nai tong. Khe tho puila e room phunukano tamo tamo tong. Buphuru bubo bahai joto nangno sai khana wano. Khe puila obtwi habwi yagrao hinkhe showcase. E showcase khe ani Kailabari ni. Saka o khe Lokhi mwtai, gonta rok, ponjika rok, diary rok tonjago. Hwnkhe mo wngkha Radha Krishna, mo ani dol Rimi mo rwmani, je somoi ang ICFAI lo pori tong phuru chini third anniversary phuru rwmani bo ano. Hwnkhe mo hinkhe ani Kailabari ni TV, i gana twi display thangkha kisa. Hwnkhe i gana twi haini bagwi naiya. White TV hai wngwi thang tongo oste oste ta. Hwnkhe yango hinkhe amani tip sindulok ko aina rok tonwi tono. Tangkhe ama o tailamo bwchawi tip sindulok phuluk twi tugwi phai. Hwnkhe yang side ni i baksa hinkhe bini ar mo kwnwi baksa hinkhe ani mang. Saka o khe cha cup rok tonwi rwbaio. Oro joto cha cup, saka o ar bini photo bo Chennai o thangphuru bujakmani agi sikla phuru. Nahani busuk keram mwkhang kolokma khai. Hinkhe iro hinkhe ani photo, ani sajwnai manwi, ar mo hinkhe chini first anniversary ni photo. Photo nang hai khe frame khai tikhlai tongkhe mo gift mamani photo frame. Aro mo bo, mo Kailabari phuru mamanna. Mo khe chini o first anniversary phuru gift mamani no photo frame aro no ri rwkha. Hinkhe oro khe joto ani cosmetic manwi rok ta sajaknai, jewellery rok. Hinkhe tola o hinkhe gift manwi, je gift ma bai mani manwi jotono oro. Ar e photo hinkhe bo kaijaknani swkang, kaijaknani mas kaisa swkang Matabari thangphuru bujakmani. Hinkhe naidi oste oste komorwi thatwi tongo photo hamya ta. Hinkhe oro hinkhe kisa manwi rok dai tono, jebo nangya manwi rok nangphuru khe tikhlai manano phatsa hinwi. Tikhlai tonjak khe o dabba tamo tong ang saimaliya, muitu kwrwi tamo rok tonjak, hinkhe yango hinkhe bini e dabba hinkhe oro tamo tonjak sido ko tar tar current cable rok ong anna. Khe e table o hinkhe agi chwng je somoi e room o thopuro sakla bwsani twini ban tan tonmani, tabuk khe to kwnwi kwrwi hinkhe ko botol rok, betra rok kisa misa hai rok tonwi rwbaio. Doglam tei hama logi logi showcase, abo khe table, aboni ulo khe e khat. O khat wngkha sakla bwsani buphani sikla phuruni khat. Ar amani khat tongo, amani khat hinkhe jebo chwng dogan nogo khat kaisa boya da, o khat wngkha amai babuni khat, hinkhe mo hinkhe bo sikla tongphuruni khat, e khato bo thumani. Tabuk tama e khato no thu, hinkhe e khum hinkhe ang Bisramganj mela phuru pai tongmani, abono kaisa e khat kuna ri tonwi rwkha. Ar khat saka to sob somoi fan tongo, abo to joto nogo no. Au, kwna o photo hinkhe Mister Singh ni bo mo buphuru bujak saimaya, e photo hinkhe to ama si bono bo. Khe o photo chikinsa jebo chikon jat, abo bo ano rikha je somoi chini relation ong phuru ta. Khe o photo no ang dogano talangwi bono photo frame kotor khe tikhlai rwkha. Je somoi ang college o pori phuru, Women's College bwskango ang bono mo 150 taka khe photo frame kaisa dogani khairwi rwmani. Khe tabuk rogo hinkhe busuk bo najaknai sido, o jora ang 150 taka khe no mankha mo. Sakla bwsani khorgos bwsa mono oro no khachi tono, bo nukthu hinwi. Hinkhe oro hinkhe gori, e gori chini kaijakmani jeto bosor wngkha, jeto din wngkha, e gori bo eto din wngkha. Chwng kaijak phuru gift mamani ani moi rwphaimani, ani apon moya tei khoroksa moi, ani amani mamani bwsajwk ta. Hinkhe e moi chini Kailabari phai phuru bini doila rok bai borok saijon phaio, aphuru ano e gori gift rwmani. Ar mo hinkhe chini fourth anniversary phuru rwphaimani. dara je gari sob somoi twlangwi thang Agartala rogo doctor phunukna thang phuru eko gari o dara sono chini 4 anniversary phuru e gift rw phaio. Kalo swijak tong happy 4th anniversary hinwi. Date bo rwjak tongo 16/8/2021 ni. Tabuk 2022 choli tongo. Aboni ulo khe naidi, mo hinkhe ang salam baimani kagoj ni. Morokno susai bo maya do, kagoj ya diba susai maya. I ulni khutung aborok susai maya nosto wngwi thangbaikha mono ang aswk porishrom khai khaimani joto khibi se ma rwbai ano. Hai wngwi tongbaikha. Hinkhe abo khe, abo bo kagoj ni, mo khe kwnwi ulni. Hinkhe mo first ang try khai naimani kagoj ni. Hinkhe mo bo tongkho, mono bo khibi ma rwsinai. Khormai wng sukha. Hinkhe tongra thuk jeto din tongnai tongthuk hinwi tonwi tongo ta. I photo tolani jandra suda suda tola hinkhe ro chwng sofa kwnwi tonwi tono. Mo hinkhe ani Kailabari phuru sofa. Mo khe sofa kotor, mo khe single sofa kwnwi. Ar i alna hinkhe nanani, mane oroni nanani ta, babuni bumani, ta phano kaham kath naidi. Agi dini kath bwla, ta phano kaham. Amani alna tongo, amani alna hinkhe oro tonmani no uri chai paikha. Hinkhe uansugwi naidi. Ama songni jorani alna bahai, ar nana songni jorani alna bahai. O jorani alna bwswk kwrak, ta phano kuno wngya ho, kath bo kosom. Sakla bwsani bol tei ri sum oro tono, oro tono sinjo warjakmani chini ri. Khe tabuk teisa tonwi tonphika sinjo ni bithi rwnai hinwi. Khe naidi o dino sinjo waro hinwi ama satino boro sinjo wano hinwi satino o saka o khachi ri rwkha. Oro to sofa nokno phunugwi paikha ar i kona o hinkhe duglam tei haman debra o hinkhe chini inverter rok table kaisa rwi table saka o kagoj bai inverter. O abo khe battery, imo khe inverter ta. Tei table tola o hinkhe chwng newspaper rok tono. Hinkhe tho, e nokno to phunugwi paikha norokno. Tamo tamo tong jotono. I nokni duglam saka o uko chwng je mwtaino mani, Doyamoi mwtai. Chwng mani tongo chini nok bwskangni o mwtai, hinkhe omo hinkhe Tripureshwari chini ma, Udipurni ma. Hinkhe mo hinkhe naidi ang kaijakmani bosoro first Bisromojo mela phuru paimani kwcham kha sukha. Haiphano kaisa kwnwi chose kwlaikha, susa khe kuchuk wngnai susa jaga bwla. Aboni bai hai wngwi tongkha. Tei khe tho tabuk khe chini room o. Yang de thangwi mo khe chini room. Tei mo bo hama logi logi yagra o hinkhe alna. Mo khe chini Kailabari ni alna. Box alna. Hinkhe i box o tamo tonjak ang muitu kwrwi. Abo khulugwi naikhe se sai mansinai box o tamo tong aro Mister Singh ni suit sujaknai, ri sujaknai khe chwng o jaga tono. Khe bini shirt rok no khe oro hanger o tonwi rwbai ta. Yang tike phaio oro Mister Singh ni photo. Mo khe Kailabari phuru chini gari reserve twlangkha bwla, hwnkhe sajwk phuru i leruma rwmani ang abono narwgwi rwkha. Ar mo hinkhe ang swlammani ulni surjomukhi khum hai khe ta. Abo si sinjo nahandi. Oroni tungni sachi paikha, pasta rwjak tongmani design khai sachi paikha. Khe mo bo ang no swlammani. Tola o hinkhe ungko table, oro khe sakla bwsani joto bini aon guri, dudh, twi kutung khai thanda khaimani flask, twi kutung khaijaknai kettle, twi nungjak, dudh nungjaknai ban, twi nungjaknai ban, o aro khe tal misri. Oro joto sakla bwsani simi manwi tong. Hwnkhe i boot ni hoitano tikhlai yang twi kutung khai paio. Table gana o no ungko. Mo khe ani dressing table. Hwnkhe oro ani nangmani manwi rok ta. Jebo nang abo phatsa nai manai jak. Ari tola bo kisa manwi tonwi rwkha. Ta hinkhe phataro tonkhe chini nogo aswk khe kath gora kwlaio, lete pete wngwi thango haini bagwi o bisingo dai tono khe i bisingo hinkhe chwng medicine tongo, oro hinkhe ani kisa sajaknai manwi rok extra abo tonwi rw ta. Hinkhe dressing table ni pore hinkhe ungko mo khe Godrej. Nok to sob somoi nugwi tongo table kotor, jebo sonni. Hwnkhe oro bo ani sajaknai manwi, oro khe emne onyo kisa hani manwi tonwi, dai tonwi tongo, jebo jephuru nang aphuru phatsa naitugwi tikhlai nao. Hwnkhe table saka o sudu laptop tono ta, jebo chwng sob somoi bebohar khai tong sajao khe. Ungko tamni sajak mo hopper da hinwi sanai, hopper hwnkhe laptop, keyboard rok joto oro tonwi rwbai. Hwnkhe bini B9 bo ma bumani abono oro tonwi tono just haino naithok drop ta. Bini rang bag rok morok khe mo kama nangmani khe chwng ayang switch rani bagwi ta hwnkhe chini switch aswk khe chugo, board chugo ta. Haini bagwi chwng bono sob somoi bebohar khaio. Tei table o aswkno manwi tono chwng. Table ni yang saka twino jandala je o Pinky song ayang chwng naharmani. A jandala saka o khe mo mwtai ni photo mo agini simi tong tam tam mwtai tong norok naina bai di hwnko. Hwnkhe o jandala o kaisa ang nahardi. Khaisi tonkha, mo ang no khaio, tangkhe nogo je kunu ulni manwi rok khe ang no agi sakla bwsak nani swkang sain sain aswk tong phuru hai khe sajwk manta, mo hai rok salamui. Yang showcase, showcase o mo hai khe ani doyamui mala, bui ani mala no mar khe hamjak bai ta hwnkhe ani mala chungrik changrak wngo. Kebo ni ma hai mala kwrwi, aphuru ama mala paina thangmani kaisa mala tongmani pho, hwnkhe amai mala twi hai khe. Khe moni saka o khe mo khe chini sikla phuru ni photo. Chini Kailabari phuru rwmani ani dol khoroksa Riyang chwla. Hwnkhe chini Kailabari phuru phaikha bwla. Hwnkhe bo ano sao ta norokni join photo rok rohordi koi ekta hwnkhe photo rohormani bono photo susa o chini photo frame soho khai ano gift rwphaimani. Saimanya borok ani vlog rok de nai. Jodi ani vlog rok nai tongkhe borok tabuk happy wngnai ta hwnkhe borok manwi nang tabuk jotno khe tonwi tong ta phano baiya kasni manwi bainani busuk kwlai hai phano ang bono tabuk jotno khai tong tang khe borok hamjagwi rwmani khoroknwi tei khoroksa tongo. Ang bini bumung khe mano kintu bini title maliya bo Kokborok aswk maya. Aboni gana o hwnkhe imo chini first anniversary phuru gift mamani. Hwnkhe yang khe photo tonjaknai yang o hwnkhe gori tongmani hwnkhe kwlaimo nobaro bai thangkha gori yang tongmani bai khe gori no swkagwi ang yang photo thepai tono mo chwng kaijakmani bosorni poren bosor phuru ang Durga Puja phuru mwtai buk bunai phuru sajwkmani ama photo bui rwmo. Tei amoni ukulogo hinkhe ang mo ang je somoi ICFAI o pori tong aphuru ani bara malikjwk mo hai ulni salam. Hinkhe je somoi ang bara yakarwi phainai aphuru ang pai tongmani. Aro ni saka o khumrok tonwi tong ta tei khumrok bo ang manwi no joto hinkhe kintu morok ta ang swlammani ya jebo kagoj ni abo khe ang swlammani. Khe oro khe to kunu tonya sudu oro charger line tikhlai tujak ayang no hoite, hai khe twi yang twi twi ton phaikha. Phone rok charge rani oro tonthogo hinwi mobile kisi bini gori. Khe chini muya kwran taklai bosorni mui phating rile ongano hwnkhe muya kwran no oro tonwi tonkha. Yang bo hwnkhe chocolate. Mo hwnkhe kasni kaisa jog. Moni bukhuk bini kwmai thangkha maliya. Aboni gana o yang hwnkhe oroni nana. Nana no saichung oro tonwi tong ta, bobo tai tamo khainai, bono ama protidin sanjao khe satrai sogo. Hwnkhe yango hwnkhe ang ani risum tono, yango khe amani ar i showcase wngkha amani si. Mo ang Kailabari swkang no ama kon paijak. Hwnkhe chini sakani rok glass kaisa se tong sio. Aboni bagwi glass thepajak ya aswk manwi rok. Kom tono ta hinkhe dotin haduli ong bla. Hinkhe mo hinkhe pura glass tongo. Hinkhe oro kisa manwi dajak ar chini mo first anniversary ni photo no oro tei phisa tonwi rwkha. Mo hinkhe ang Bisramganj mela phuru paimani o khumni top hai. Abono dai tono ta hinkhe haduli nangkhe dotin nosto wngwi tongo ar mo kwnwi hinkhe ang Dewan Bazar mela wng phuru paimani nono phunukha. Hinkhe tolani mo bo kaisa glass kwrwi haino. Hinkhe oro khe glass tongo. Glass tongkhe phano oro khe sudu maireng rok tonwi rw ta kunu tonjaknai to kwrwi chini nogo. Yang dabba tamo dajak ang saimanya, ama se saimanai, tangkhe showcase to amani bwla. Hwnkhe abono phunukha, i showcase hwnkhe amani, ar yang kaisa chair tonwi rwkha, i chair o hwnkhe sakla bwsani ri chum thebi tonani bagwi i chair no kaisa nakha, i chair no yathek kokoi ama achugwi kwlaimani. Khe aboni gana no wngkha mo hwnkhe chini khat, jebo tabuk ani sakla bwsa thujak. Hwnkhe chwng khe tayang Dokhin Glasi bokhorok ri thu abo thajing borok rok mobile thwngwi tongmani bwchai thangkha. Gang khe o kobongo rokotwi sakla bwsano muthumani kobong tisajak liya. Mo hinkhe ang buphuru paikha mo, muitu kwrwi kha mo, mo bo mono hai kaijakmani bosoro paimani na Bisramganj mela phuru mo bo ar mo hinkhe to taklai pai tongmani. Mo hinkhe gari ni o je khumriya da, gari o mwtai ran phuru, Biswakma mwtai phuru, aphuru no khumno narwgwi ang subui rwmani taklai khe buphuru jani borok khum khibi rwkha, ang saisi maliya, haikhe narwk kha mo. Haikhe abono i room o phunugwi rwkha, tamo tong chini i room o, ar sakla bwsani hanger kwnwi, gol hanger jora suda ani sakla bwsani ri chum mang tongo. Hinkhe nono to phunugwi rwkha, tamo tamo tong chini nogo, jotono kaisa kurutwi. Hinkhe jesuk tong aswkno nongno phunukha. Life o jodi nok kwtal rok ongwi pai, aboni pore tei phirsa home tour ongnai. Hinkhe tinini bagwi e video aswk jorano jotono kaham tongdi, happy khe tongdi sob somoi.